Suured tänud. Siiras rõõm on tõesti siin olla ja tuuleenergeetikast rääkida. Et ütlen ausalt, et ei ole olnud, ma arvan, see aasta ja eelmine aasta minul vähemalt ühtegi kuud, kus mul ei ole seda võimalust olnud, nii et näha on, et tuuleenergeetika on midagi, mida Eesti hakkab rääkima. Mul on hea meel veel öelda, et jah, me oleme väga uhke liige taastuvenergia kojas, et tänan Mihklit taaskord, et on kaasanud ja väga aktiivselt kaasanud meie valdkonna arendamisesse. Kordamine on tarkus ema, siis ma näitan mõnda slaidi, millest Mihkel rääkis, aga lihtsalt, et te saate aru, et miks ka tuul siis jätkuvalt on pildis ja just niimoodi, et Euroopa vaates, et mitte maailmatrendi mõttes, aga Euroopa. Ja ütlen ka kohe, et need analüüsid ja need slaidid, mida mina näitan, ei ole meie, ehk siis tuuleenergia sektori poolt tehtud, vaid energiaagentuuri poolt, ehk siis rahvusvaheline agentuur, kes ütleb, et see on see trend, kuhu maailm liigub ja enne kõike siis Euroopa. Ühesõnaga, see on nüüd 2018 aasta outlook, kus öeldi, et tuuleenergia kasvab meeletult. Ja see oli meile loomulikult hästi suureks rõõmuks, kui me nägime, et kui me vaatame, et mis see tuulepotentsiaal on ja järgmine on kaas ja siis tuumaelekter, et olime juba väga õnnelikud. Ja nüüd tuli siis 2019 aasta prognoos, kus tegelikult see osakaal tekkis veel suuremaks 24. aasta puhul, just mahu poolest, et kui te vaatate seal alle, et tootmismaht on palju suuremaks kasvanud. Ja eelmise aasta numbrid on siis see, et on lahti löödud lausa meretuulepargid ja maismatuulepargid, et näidata ära taaskord seda, et millise osakaalu tuuleenergia võtab endale Euroopas. Ja taaskord räägime natukene samadest numbritest ja slaididest, mida tegelikult ka Mihkel rääkis. Hind on põhifaktor, miks me liigume taastuvenergeetikasse, miks me liigume tuuleenergeetikasse. Sama allikas Lazard, kus siis erinevad hinnad on nähtaval ja me tõesti võistleme hästi aktiivselt kõige odavame hinnaosas päiksega, mille üle meil nagu alati hea, kuna konkurents toob edu. Aga kõik teised energiaallikad on tõesti hetkel veel tunduvalt kallimad. Siin minu ja selja taga on üks hästi oluline uuring, mida tegelikult tegi 5 ülikooli ja Tallinnas siis TalTech Flex4S, kus siis mudeldas just Eesti mõttes, kuhu oleks Eestil kõige mõistlikum investeerida taastuvenergia sektorisse. Ja tulemuseks oli nii tuul kui päike. Ehk siis võttes aluseks rahvusvahelised hinnad, meie piirkonna võrguühendused ja vajadused ja see number siis või see osakaal, kus need elesillised tulbad on, et siis see oli see maht, mida nemad mudeli tulemusena tulid. Toon veel korra sellise kiire visuaali ka silme ette, et all on 2016 aasta numbrid erinevat siis energia tootmissektorite puhul ja taaskord on siin välja toodud, et tuul ja päike on kõige odavamad energiaallikad. Ja üleval on erinevad siis nii maismaa kui meretuuleparkide oksjonite tulemused. Ehk siis nagu on näha, et jah, nad on kõikuvad, kuna hind kõigub selle tõttu, et kas teatavad võrguühendused on sisse arvestatud või mitte. Aga trend on, et aastas 2004 kuni 2019 näiteks hinnad on meeletult kukkunud. Mõtlesin, et te äkki tahate näha ka, et kui palju meil on sellist üleüldist tuuleenergeetikat Euroopas. Siin saab iga riigi kohta eraldi vaadata, et kui palju on selle aasta seisuga ja hetkel kokku on siis umbes 11 742 megavatti. Erinevalt riikidel on erinevad hulgad, aga selline see olukord hetkel on. Ja mis saab tulevikus? Kui te näete siin 2018 aasta, me arvasime, et umbes tuleb 200 gigavatti tuuleenergiat, siis Euroopa komission näeb 2050, et Euroopas saab olema umbes 1200 megavatti. Ehk siis kas saab olema üüratu tuuleenergeetikas. Ja üheks põhiallikaks loomulikult, mida nähakse, on meretuulepargid. Ja enne kõike selle tõttu, et maismaal ei ole enam pinda nii palju, kuhu seda panna. Ja teiseks, et tuulepargid meres on paratamatult efektiivsemad või toodavad rohkem energiat.
Ma igaks juhuks kohe mainin ka ära, et kuigi siin Eesti on oma suurepärase 1 gigavatiga viimasel kohal, siis see number on tulnud ainult tänu sellele, et on võetud arvesse Eesti riigi suurus, maismaa territooriumi suurus, ja siis arvustatud, et kui palju keskmiselt tuuleenergiat saaks sinna panna, ja täpselt selline summa see tuli. Lisaks teine argumentatsioon, mis, või noh, osakaal, mis seal oli, oli see, et kas Eesti riik on välja öelnud, kas me teeme meretuuleparki või mitte. Ja noh, hetkel siis olukord on see, et õnneks nüüd me oleme öelnud, aga too hetk, kui analüüs tehti, me ei olnud öelnud. Et ma pigem ütleksin, et noh, pärast räägin täpsemalt Eesti kontekstis ka, aga et see on indikatiivne ja lihtsalt näidata ära, et kus see energeetika tuleb. Et Balti või Läänemeres on 83 gigavatti mere tuuleenergiat oodata aastaks 2050. Minimaalselt, kuna Euroopa komisjon ütleb tegelikult, et see on lausa 93 gigavatti. Te lihtsalt saaksite aru ka, kus need meretuulepargid asuvad hetkel. On need erinevad täpikesed. Ja need sinised ja helesinised ja tumesinised täpikesed siis on need, kus alles plaanitakse või arendatakse. Ja noh, Eesti on selle koha pealt hetkel heas seisus, et meil on mõned pargid loodetavasti varsti töös. Kindlasti Eleringi roll on hästi suur selles, et need tuulepargid saaksid merre tulla. Ja jätkuvalt Eestis ma räägin sellest eraldi, aga erinevaid visioone, et kuidas need meretuulepargid nagu võrku ühendada on nagu laual. Ja hästi oluline, et me seda juba praegult hakkame tegema, kuna vastasel juhul meil lihtsalt ei ole kuhugi neid energiat, mida nad toovad nagu müüa. Ja need on erinevad siis rahvusvahelised uuringud ja tööprotsessid, mis saavad võib-olla lähiajal ka ametlikumaks. Aga ma usun, et Elering saab sellel ka põhusalt peatuda. Ja kui ennem küsiti, et tuul ei puhu ja päike ei paista kogu aeg, et mis siis saab, siis ma tahtsin näidata ühe väga hea slaidi, et mis on tehtud Soomes ühe uuringu raames, kus nad võtsid oma Põhjala riigid ja kaardistasid ära 15 aasta jooksul, kui palju on siis reaalselt seda aega, kus tuulik ei käi. Ehk siis ükskõik, kus nendes riikides, et ei ole tuult. Ja lõpuks siis avastati, et juulikuus on selleks 11 tundi. Mitte päeva, 11 tundi. Et kuskil piirkonnas ei ole tuult. Selleks on õnneks meil siis päike, üldjuhul. Ja augustis on siis 8,5 umbes tundi, kus meil ei ole tuult. Ja kõik teised kuud on siis sellised 3 veel või isegi veel vähem. Mille tõttu need võrguühendused, mida Elering on teinud, on hästi olulised meie jaoks ka. Ja see on meie garantii, et juhuks kui Eestis ei ole tuult, siis Põhjala riikides ikka on või siis meie naaberriikides ka. Et selle koha pealt, miks ma ütlen, et ma arvan, et väga vähesed tegelikult aduvad, kui olulised need võrguühendused on meie sektorile ja kogu teile ka aine. Aga nüüd lähme siis Eesti juurde. Ütleme ausalt, et aastas 2013 ei ole Eestis ühte kuud tuuleparki tulnud. See on fakt. See on kurb fakt, aga see on fakt. Ja Eestis on hetkel töös umbes 144 tuulikut ja täpselt umbes 319,66 megavatti. Ja numbrid on numbrid, aga fakt on see, et me oleme jäänud toppama oma tegemisega. Ja seal on väga palju põhjuseid ja ma võin sellest pikalt pärast ka rääkida, aga oluline on see, et paljud otsused, mis pidid tehtama või oleks võinud teha natukene varem, jäid tegemata. Ja nüüd me oleme selle 2009 aastaga lihtsalt teinud hästi kiire spurdi. Aga enne kui me lähme detailidesse, siis ma ütlen ka, et miks tuuleenergia? Ta tagab puhtam elukeskkonna ja on kõige odavam. Ja kuna elekter on kõige alus, kõige toiduhinnate puhul ja muude puhul, siis selle tõttu on mõistlik teha kõige odavamat ja keskkonnasäästlikumat energiat ka Eestis. Mida me pakume? Juba öeldud, puhtam elukeskkond, odavam elekter, regionaalsed arengud, investeeringuid, kõike muud. Et me ei ole selline, kes ainult tahaks võtta, aga me tahame ka pakkuda. Ja taaskord lihtsalt, nüüd sellel slaidil on kehvasti näha, aga et
kui suur võib olla see erinevus, mida me tuuleenergiast saame Eestis teha erinevate uuringute tulemusena. Et kui me augustikuus arvasime, et 2030 assotsiatsioonina 3,5 teravat tundi tuuleenergiat on väga hästi, siis ma toon välja täpselt, et taastuvenergia 100 ütleb hoopis muid summasi. Ja siis siin on see viie rahvusvahelise ülikooli poolt tehtud Flex4S uuringust ütles lausa 10 teravat tundi. See on umbes sama, mida tegelikult taastuvenergia 100 ütleb ka, aga siiski, et pikem vahe on vahel. Ja loomulikult riigi enda ambitsioon on alles siin, et tuuleenergias 2030. Mida me näeme? Järgmise 10 aasta jooksul tuleb tuult Eestisse, ma mõtlen, 10 korda rohkem. Ehk siis arvestame, et 2013 pole ühtegi tuuleparki tulnud ja nüüd 10 aastaga me peame 4 korda rohkem tooma tuuleenergiat põldudele ja merre. Ja tuuleenergia ambitsioon saab olema kindlasti selline 61% kogu taastuvast elektrist. Ehk siis enamus taastuvast elektrist tuleb tuulest. Need on riiklikud eesmärgid ja me proovime neid siis nagu ühiselt siin saavutada ka. Nagu mainisin ennem ka, et mere tuuleenergia potentsiaal on tegelikult Eestis tunduvalt suurem kui see 1 gigavatt, mida rahvusvaheliselt on meile niimoodi heas mõttes ette antud, siis praegusel hetkel ka, ma igaks juks teen siis väikse reklaami, et hetkel on avalikustatud siis Eesti merealade planeering, kus on erinevad alad sees, te saate kõik kaasa rääkida, mõelda ja vaadata neid dokumente. Need on nii rahandusministeeriumi kodulehel leitavad kui ka eraldi hendrikson.mereala.ee, peaks olema vist see aadress. Aga et seal on siis nagu nii kaardid kui visuaalid olemas ja tekst ka. Et me ütleme, et suures järgus näeme, et kogu potentsiaal võiks olla selline 7000 megavatti alade mõttes, et mahud pikemas perspektiivis 2050 ja nii edasi. Aga hetkel on töös siis Loode Eesti tuulepark, mis on siis teada tuntud Hiiuma tuulepark, kus on praegu keskkonnamõjude hindamine protsess käimas. Siis on detsembri lõpus saindis valitsus siis hoonestus või alustas hoonestusloa menetlus Liivilahele. See on siis toola. Siis anti tuuletraalile, ehk siis see on selline hübriidprojekt, kus on vesiviljelusala ja tuuleenergeetika koos. Ka detsembri alguses anti hoonestusõigus. Ja Five Wind Energy on tegelikult siis Nasva sadamas Baltic Workboats, aitäh, ma tahsin öelda Windboats, aga see kõlas nii valesti. Workboatsi üks tuulik minu arust 4 megavatti. Aga teised projektid oli isegi töös ja ma ütlen ka taaskord, et kui eelmine aasta valitsus alustas need hoonestuslooda menetlust, siis reaalne fakt on see, et need hoonestuslaad on esitatud valitsusele 2015 vähemalt. Loode Eesti mere tuulepark, mis on praegusel hetkel KMH protsessis, alustati 2007. Me peame kiirelt tegutsema. Ja paratamatult, kui me teeme neid esimest korda, siis aega võtab ja me õppime kõik. Aga praegusel hetkel me jookseme ise endaga võidu. Et kui meil öeldi, et detsembri alguses need üksikud projektid saavad edasi liikuda, siis need teised helesinised alad, mis on siis need siin, tulevad siis kättesaadavaks uutele arendajatele, loodetavasti siis selle aasta lõpus või järgmine aasta, et mõeldakse välja, kuidas nendega edasi liigutakse. Aga merre tuul liigub ja ma loodan, et 30. aastaks juba. Mida me veel oleme teinud see aasta on see, et kui me hakkasime rääkima tuuleenergeetikast Eestis, siis me kaardistasime ära võimalikult alad, kus oleks tuult võimalik arendada. Tollel hetkel me lähtusime siin minu seljataga olevatest parameetritest, mis on siis majanduskommunikatsiooni poolt antud ette, aga detsembris selgus, et reaalsus, kuhu tuuleenergeetika saab arendada, on ainult see kollane kast. Kõik ülejäänud alad on riigikaitselist piirangutest tulenevalt välistatud.
Hetkel saab ainult kollanesse alasse tuuleenergeetikat ehk tuulikuid püstitada. See lilla ring on tegelikult ainuke ala, kus saab kõrgemalt kui 150 meetrit tuulikut ehitada. See on fakt, see on reaalsus ja nii on. Ja kahjuks selle lilla alas või selle lilla ringi sees on üks kohalik omavalitsus, kes on teinud otsus, et nemad tuuleenergeetikat maismaal ei arenda. Ja kahjuks sellel kollasel alal on ka kõige kehvemad tuulealad. Kui te vaatate neid vasakul või paremal olevaid kaarte, siis need on erineval kõrgusel mõõdetud tuulekiirused. Ja kui on vaja tuult püüda, siis on vaja parimat tuult saada. Ja siis kahjuks on juhtunud täpselt nii, et see nii nimetatud kehvemad tuulealad jäävad täpselt sinna kollasesse alasse sisse. Ja mitte, et see oleks ka kõik. Siis üllataval kombel. Meie järgmiseks takistuseks on see, et sellel kollasel alal on kõige rohkem looduskaitsealasi. Absoluutselt mina, kes ma olen väga tihti ise kujeldakse liiga roheline, ütlen, et naturaaladele me ei peaks võib-olla tõesti minema. SKV-d ehk siis kaitsealad ka välistaksime. Et siis me peame nagu seisma silmitsi selle reaalsusega, mis meil on, on ju. Et meil ei ole väga palju variante, kuhu oleks üldse võimalik tuuleenergeetikat arendada. Lähen korraks tagasi selle suurepärase kaardi juurde. Detsembri kuus, või oli see juba november, ma nüüd novembris, valitsus otsustas eraldada täiendava rahastuse investeerida ühe täiendava radari ostmiseks, et tekiks võimalus sinna rohelisse kasti püstitada tuulikuid ja kõrguse piiranguteta. Ehk siis sinna, kui keegi soovib 300 meetriseid tuulikuid panna, peaks tekima võimalus. See on nüüd ainult siis, kui valitsus lähi kuu jooksul, vähemalt kui mitte lähi nädalate jooksul, teeb reaalselt selle otsuse ja eraldab raha, et kaitseministeerium saab endale täiendava radari. Ja see tähendab siis seda, et tuuleenergiat saab neid selles piirkonnas, siis lisaks kollasele, sellesse rohelisse piirkonda hakata ehitama alles peale seda, kui radar on töös. Ehk siis me räägime aastast 2024. Sinna alani ei tohi arendajad ühtegi tuulikut ehitada. Selle ajani meil ei ole võimalik ühtegi parki sinna panna. Et nii optimistlikud, kui me tahaks olla, siis me hetkel väga ei ole. Ma ütlen, et me 30 aasta eesmärgi kindlasti saame tehtud. Võttes arvesse, et meil on tulemas teatavad hulk projekte, kaasa arvatud Ida-Virusse, ja ka saartevallas, ehk siis seal Pärnumaalt selles lillakastis, on hetkel umbes 3 projekti töös ja mõned veel. Ja nüüd, kui see Tootsi oksjon oli ka ära, et siis see ka tuleb. 30. eesmärgi saame kindlasti tehtud. Aga mis saab 50. aasta kliimaneutraalsuses, selles ma veel nii väga veendunud ei ole. Oleneb mereparkidest loomulikult, merevõrgust, kui palju me saame sinna liita. Aga maisma osas on meil paras väljakutse. Ja üks asi veel, et kuigi meie tegime ettepaneku tõesti, et osta isegi 2 või 3 radarit, ja mõttega just selle koha pealt, et täiendavad alad Lääne-Eestisse tekiks. Ja mitte, loomulikult nagu me kõik teame, Lääne-Eestis on väga palju looduskaitse ja natuuralasi. Jätkuvalt jään selle seisukoha juurde, et nendes aladesse minnakse kõige viimasel juhul, kui üldse. Siis ainuüksi selle tõttu, et seal on hetkel kõige rohkem parke. Peaaegu 75% meie praegustest võimsustest. Ja kui me ei tule uut radarit Lääne-Eestisse, siis neid parke upgradeida, uuendada ei saa. Ehk siis me kaotame kogu võimsused. Kuna pargid on vanad, varsti saab 12 aastat toetust mööda, neid saab 10 aastat veel niimoodi uuendada, aga peale 25-30 aasta pärast me peaksime panema siin uued tuulikud. Aga võttes arvesse kaitseministeeriumi hetkel kaarti, nemad ei kooskõlasta ühtegi uut
muudatus selles alas. Ja jälle võtame siis, mäletame seda asja, et Kirde-Eestisse tuli loodetavasti radar lähinädalate jooksul otsusena ja ehitada saab alles 25. Siis kui me praegult otsust ei tee, et Lääne-Eestisse ka täiendav maismaa radar, siis läheb meil 50 ka selliseks keeruliseks. Ja noh, üks väike fakt ka, et kahte radarit ostes koos me võidame mitte mõne miljoni euro, aga vähemalt 10 plus miljonit eurot, et siis me võiksime korraks seda mõelda, et millise otsuse me teeme. Aga jälle, loomulikult see on valitsusotsus, see on kaitseministeeriumi otsus ja me oleme väga rõõmsad, et see üks radar on. Aga siiski pikemaid eesmärke silmas pidades me võiksime vaadata ka kaugemale. Ma tahan väga tänada jälle Eleringi selle tõttu, et nad on teinud tegelikult väga palju häid, lihtsaid lahendusi ja mõistetavaid lahendusi ja visualiseeringuid, et mis võrgud on olemas hetkel ja kuhu on üldse võimalik ühendada. Igaks juks räägin ka ära, et kui noh, tuulepargi hakkad ehitama, siis sa teed kõigepealt on vaja, et kohalik omavalitsus paneb sinu alad üldplaneeringutusse. Üldplaneeringud on sellised keskkonnamõjude hindamise tulemusena, sellised pikad protsessid, läheb 2-3 aastat. Sa suhtled kohalikega, suhtled keskkonnaekspertidega ja sul tuleb mingi tulemus, kui palju sa saad. Ja siis sa lõpuks pead need noh, tuulepargid ka võrku ühendama. Eestis on tõesti olukord nii, et arendajad peavad maksma, kui võrku ei ole, võrku ühenduse ise kinni, mis on kallis. Mitte kõik riigid ei käitu nii, aga meil hetkel nii on. Aga mis ma tahtsin öelda, et kui keegi on huvitatud, et kus on võimalik vaba võrk saadaval, siis Eleringil on selleks väga hea kodulehekülg olemas. Ja need punased täpid on siis see, et seal võimsus ei ole. Nagu te näete, siis Lääne-Eestis on ka praegult võimsustega natukene kehvasti. Aga rohelised täpid on siis need, kuhu saaksime täiendavaid parke kas liita või siis täiendavalt arendada ka. Ma tean, et Andres võib-olla räägib sellest rohkem, kuna nendel on hetkel suuremad väljakutsed, aga võib-olla mitte. Et igatahes võrguühendus on nii päikese kui tuulevalkonna jaoks ikkagi üks ABC-si või alustalasi. Ja ma näitan siis teile seda Kirde-Eesti kaarti ka ja taaskord visualiseerin, et kui me rääksime, et me või näitasin, et me tegime sellised lillade alade kaardid ja siis oli teatavad inimesed ja teatavad majad, kes ütlesid, et me tegime sellise lillade unistuste pilvekeste kaardid. Ja siis me panime sinna peale rohevõrgustikaarad, looduskaitsealad, kaevandusalad ja kõik muud alad. Ja siis tegelikult selgus, et ainult üksikud alad jäävad siis reaalselt kätte saadavaks. Et nad kahjuks siin väga hästi näha praegult ei ole, aga reaalsuses on see, et ala umbes noh, siin väike täpiken on, et need lillad alad on rohelis ala taga ja me peame sellega arvestama. Ja üldse mitte, et me ütleme, et me peaksime noh, terve Eesti täis ehitama tuulikuid, vaid pigem me peame leidma sellised kompromissid, et kogukond aksepteeriks, et kogukond ise sooviks ja et kohalikud omavalitsused saaksid sellest reaalset kasu, kuna praegusel hetkel tõesti on olukord see, et Eestis kohalikud omavalitsused ei saa tuuleenergia arendades ühtegi tasu. See läheb kõik nii nimetatud riigile ja selles osas me oleme nagu aktiivselt tegutsemas, et leida see lahendus, kuidas oleks võimalik, et COVID saaksid otse rahastuse. Praegusel hetkel tehakse selliseid toetusmeetmeid läbi MTÜ-de, aga pikas perspektiivis see ei ole jääks nagu mõistetav või mõistlik. Ja ütleme, meie jaoks on hästi oluline, et kohalikud inimesed saaksid sellest otsest kasu, et kui on nagu otsesed häiringud, siis nemad peavad saama selle eest õiglaselt tasu või nagu õiglaselt väärtustatud. Et kindlasti ei ole mõeldav see, et iga muudatuse eest elukeskkonna ees me maksame. Seda ma kindlasti ei taha öelda seda. Aga kui on suuremat sorti häiring, siis me peame kompromissi leidma. Ja ma, kuigi see vahepeal võis tunduda, et ma olen väga negatiivses toonis, siis ma tegelikult ütlen, et eelmine aasta me oleme saavutanud riigina väga palju. Me
Tegime siis niimoodi, et septembris tegime esimese riigikogus arutelu tuuleenergeetika osas. Ja ma arvan, et sealt nagu selgus väga suur tõdemus, et midagi peab muutuma. No, et hetkel, kui siiamaani ei ole teinud, siis midagi muutub. Ja nagu ütlesin, et tuli valitsuselt kohe kiirelt heas mõttes kaks otsust. Üks on see, et me teeme kliimaneutraalsust. Teine on see, et Kirde-Eestis tuleb täiendav radar. Et me saame natuke rohkem alasi tuuleenergeetikat arendada. Ja loomulikult tegelikult riiklik ambitsioon, et tuleb 4 korda rohkem tuult, on tegelikult väga positiivne uudis. Lihtsalt, kuidas me selle ära teeme, on paras pähkel. Aga seda me saame rääkida siis homses töötoas ka, et mis need reaalsed lahendused on ja võimalused. Et ma loodan, et sellest saab olema päris tore töötuba. Aga jah, ma ütlen, et isegi kui ma võisin kõlada negatiivselt, siis tegelikult olukord on 9 kuuga muutunud töö ja päev. Ja meil on õnneks hetkel inimesed, kes räägivad tuulest rohkem kui kunagi varem ja nagu öeldud, kunagi võtaks siis presidendi sõnu kasutusele, et tuul on Eesti uus põlevkivi ja hakkame siis seda koos arendama. Aga kui on küsimus, siis julgelt küsige, et ma hea meelega vastan. Anu ütles juba väga hästi ära. Meil on natukene veel küsimusteks aega. Kellel aga vähegi midagi hingel on, küsige kohe. Kui ei ole, see on ka väga okei. Noh. See kaart, mis oli nüüd, et mis näitas neid piirangud, et kuidas on nende merealadega need suured pargi võimalused, mis meil on seal näiteks see Kihnu lähedal, et kas need on ka piiratud? Ja siis ma panen teise küsimusega otsa, et kas on ka selline potentsiaal kunagi, et näiteks meil ongi lihtsalt ainult menepargid, et see ju tegelikult need megavattid just kui kataksid ära suurepäraselt meie vajaduse? Kohe vastan. Uues merealade planeeringus on võetud aluseks siis ka praegune riigikaitselised vajadused, ehk siis kõrguse piirang on 150 meetrit minimaalselt. Arendajate seisukohast võttes olemas olevad parimad tehnoloogiat, kõrguse piirang ei ole piisav. Et jah, me pikas perspektiivis, miks ma mainisin, et me peaministrile kirjutasime toredat kõnepunktid 8 eesmärki eelmise aasta augustis, siis me ütlesime küll, et me näeme 3 radarit. Ehk siis, et Lääne-Eestisse maismaale ja täiendav merele, et noh, saaks kõige optimaalsemat tuub püüda. Ehk siis võetud arvesse alad on. Aga miks nad nii suured alad on, siis ma pean ka kohe ütlema, et jumal eest ärga arvake, et kõik need alad saavad täis olema tuuleparke. Need on ainult alad, kus saab hakata läbi viima keskkonnamõjude hindamist. Sellega ma võin öelda ka, et näiteks Saarde vallas alles hiljuti arendaja soovis maismal teha, kas oli 15 või 17 tuulikut parki. Keskkonnamõjude hindamise, kuna me oleme nii õnnelikus riigis, kus meil on väga liigi rohke, ma siiralt seda mõtlen, siis alles jäi 7. Ehk siis ka meres on väga palju selliseid faktoreid, noh, linnuliigid, nahkhiired, hülged, pinnas, noh, kindlasti võrguühendused, kõik seda, et need, ütleme nii, et heal juhul nendest alades võib-olla 50% saavad olema kätte saadvad tuuleenergiale. Lisaks, miks ma kohe ütlen ka ära, et jälle keskkonnaministeerium on hetkel loomas ühte algatust nimega, et meil tekib 2 avamere loodusparki. Jälle üldse mitte halustades, vaid ma ütlen, et ma arvan, et see ongi väga õige. Küll jah, ühe osas on meil võimalus, et meil tekib kattuvus, et juhuslikult seal on ka leitud, et see võib olla tuuleenergeetikala. Et noh, et siis ma nagu ütlen ka pigem, et me välistaks kohe need alad, et ärme isegi anna arendajate lootust, et need alad nagu saavad olema meile kätte saadavad. Et pigem jah, need alad on suured, aga reaalsus on see, et sellest võib olla parimal juhul 50 saab. Ainult meretuulepargid, siis me peame ootama väga kaua, kuna ühe meretuulepargi arendamine selline, kui me võtame kogu Euroopa mastaabis, siis me tahame jah, ühe saada valmis 30. aastaks reaalsuses, aga pikas perspektiivis, no, Eleringi tõttu, merevõrk on see, mille ilma millete me ei saa rohkem võrku kui võib-olla 700 megavatti liita hetkel. Ja kui me tahaksime kõik need pargid liita, siis see tähendab väga suuri investeeringuid, väga pikka protsess, et kindlasti jälle nemad oskavad täpsemalt öelda, aga ütleme nii, et mulle tundub, et nii suurte projektide ja võrguühenduste puhul läheb rohkem aega. Et ainult merele ma ei näe, et Eesti jääb.
Kas võid äkki viidata? Et ühelt poolt ma olen nagu kuulnud, et nende tiivikutega on nagu midagi eriti teha, neid tuleb nagu maha matta. Et see ei lähe nagu ringmajanduspõhimõtetega eriti koos, kõlla ja me tahaks sinna poole liikuda. Et... Täiesti nõus, see on nii oluline teema ja ma jälle imestasin, et ma ei pand seda slaidi ja mul on väga kurb enda üle ja ma teen selle paranduse. Tõsi on see, et tuulikud, vanad tuulikud ei võtnud nii palju arvesse ringmajanduse põhimõtet ja just seda taas kasutatavust. Enne kõike on see teema labadega ja artiklid on viimasel ajal ka ilmunud, et mis olukord on. Ma saan öelda seda, et kõik uued tuulikud lähtuvad uutes kontseptsioonidest. Me töötame igapäevaselt sellega nii Euroopas kui muidu, et millised need tingimused peaksid olema, et neid tiibu siis uuesti kasutada. Juba hetkel on nad, kui ma mäletan, kas ma mäletan õigesti, kas oli... 97% taas kasutavad. Et jah, me töötame sellega, et see saaks 100, aga paratamatult, kuna me kasutame materjale tiivikutes või just nagu tiibade loomisel, mis vajavad innovatsiooni, et need veel paremini või et see number oleks veel kõrgem, siis selle koha pealt on ka, et üks prioriteetidest järgimise perioodi Euroopa Liidu innovatsiooni osas on just see ka, et kuidas leida neid materjale ja neid lahendusi tuuleenergeetikas, et see taaskasutavuse protsent tõuseks veelgi kõrgemaks. Kuna absoluutselt see on nii oluline temaatika ja just see, millega me igapäevaselt tegeleme. Igaks juhuks ütlen ka, et SF6 gaas, mida siin ka vahepeal küsiti, on see, et uutes tuulikutes seda ei kasutata, küll aga elektrialajaamad. Aga seda ka vähendatakse minu teada. Aga on lihtsalt, et ma saan öelda, et kuigi nagu toodeti hästi palju tuuleenergeetikaga seotud seda temaatikat, siis üks kuus tuulik seda enam ei kasuta. Ja, kaks tükki vähemalt. Nii, te näitasite seda kaarti, kus on parem tuul ja nagu sellegi FM tuul, et selle tootlikuse koha pealt, et nagu kui suur see vahe siis on sellel kehva koha peal ja hea koha peal? Tuulikute puhul on seos, kuub seos, ehk siis kaks korda paremat tuult tähendab umbes cirka kolm korda suuremat tootmismahtu. Ehk siis ütleme niimoodi, et seal oli ka kõrguses nagu sõltuvast, et kui kõrgel sa oled, siis kui ühtlas tuult sa saad püüda. Ja igaks juhuks ütlen ka kohe ära, et kui on ka metsade vahel tõesti, siis tuule ühtsus on hektilisem, ehk on turbulentsid. Ja mille tõttu need viimased arengud, ehk siis me sooviksime nagu natukene kõrgemale minna kui metsad, ongi arutelul tulnud, et kui me räägime ka, et miks see 150 meetrit võib-olla ei ole hetkel kõige enam optimaalsem. Ma ei ütle, et see on välistatud alad, aga et me tahaksime natukene kõrgemale minna, on selle tõttu, et me tahame parema tuult püüda. Ma ei mäleta sulle seda vahet, aga see oli ikka üüratu tootmise mõttes. Et ma saan seda sulle järgi vaadata, ma lihtsalt hetkel ei ole seda slaidi siin ees. Ja lihtsalt igaks juhuks ütlen ka ära, et on European Wind Atlas, kus te saate seda ise ka vaadata. Et seal te saate panna erinevad kõrgused ja näha oma kodukandi tuule kiirusi ja mahte. Nii et selles suhtes, et see on nagu hästi avalikult kätte saadav ja seal on vist on teine allikas, on ka maailma tuule atlas, et siis World Wind Atlas ja seal saate ka samamoodi näha. Et väga hea tööriist avalikult kätte saadav. Ja taga oli ka küsimus. Kui me räägime tuuleenergiast, siis see lõikub kõige enam looduskaitselises mõttes linnustikuga. Ma eeldan, et te olemas olevaid parke, te seirate selle mõju linnustikule. Küll aga ei räägite sellest väga, et millised need tulemused on siiani olnud ja millised on prognoositavad tulemused tulevikus, kui minna nende tuuleparkidega väheke kõrgemale. Väga hea küsimus jälle. Jälle nukker, et unustasin ühe Soome slaidi jälle panna. Linnustik ja tuuleenergeetika on paratamatult omavahel väga tihedalt seotud. Samamoodi igaks juhuks kohe ütlen ära, et kui linna ehitatakse kõrgem maja, siis ka see on lindudele takistus, mis avaldab mõju. Paratamatult me avaldame mõju.
Praeguseid parke kindlasti seiretakse kogu aeg. Kõikidel parkide omanikul on kohustust otseselt teavitada koheselt, kui on leitud ükskõik milline surnud lind. Noh, see on lihtsalt protseduuriline, me kogu aeg monitoorime. Ja siis ei ole see, et arendaja noh, kiirelt viskab selle kuhugi ära, vaid sinna tuleb ekspertiis kohale ja hinnatakse, miks see lind on hukkunud ja kõike seda. Lisaks ma ütlen ka seda, et enne kui üldse parki hakatakse tegema, need keskkonnamõjude hindamised toimivad. Ja ehk siis vaadatakse ära, kus need on lindude koridorid ja et kas see võib takistada kõike seda. Et enne kõike meretuuleparkide osas, jälle unustasin teile mainida, aga mingid alad lõigati ära just selle tõttu, et nad ei jääks lindude koridoride peale. Ehk siis, et noh, me väldiksime konflikti juba eos. Miks me ei ole sellest väga rääkinud? Kuna ütlen ausalt, et ma tean ühte kaasust, mis oli alles eelmise aasta jooksul, ma isegi ütle sulle täpselt millal. Ja siis leiti, et see lind ei hukkunud selle tõttu, et ta sõit, noh, lendas tuulikutesse sisse, vaid hoopis mingil muul põhjusel. Soomes on uuring, viidi läbi, kui ma ei eksi, kas see peaks olema rahvusvahelt kättesaadav ka, et nad arvasid, et nüüd ma pean natukene puusalt tulistama, kuna ma tõesti seda täpselt ei mäleta, aga ühesõnaga see hulk, mida nad eeldasid või noh, looduskaitsed eeldasid ja see, mis reaalselt oli, oli noh, öö ja päev. Et ma ei taha öelda, et 1:10, aga ma saan sulle seda täpsustada üle ja anda täpselt numbrid ja isegi artikli soome keeles, mul on see siin arvutis olemas, et mis see reaalsus on. Aga absoluutselt, me avaldame mõju, õnnetusi juhtib, me proovime vältida eos, kui me teeme neid ettevalmistustöid ja paratamatult linnud on tegelikult nii targad küll, et nad õpivad ja hoiavad neist ise ka eemale. Aga kõik ei saa vältida. Aga ma ütlen, absoluutselt looduskaitse on selline, mille ta me ei saa ja me kogu aeg monitoorime, hindame ja teeme. Et mul on hea meel siis noh, ka öelda, et noh, täpselt Leho Luigujõe, kes on Aulide üks suuremaid eksperte ja kellega me mereparkide osas oleme hästi palju koostööd teinud, siis noh, tema ütleb ka, et me peame kogu mõju hindamise juures siis arvestame ka seda, et mitte ainult, mis mõju on Eestile, et noh, kui me võtame selle ühe ala ära meretuulepargi osas, vaid mis on kogu Läänemere piirkonnale, et kogu linnustiku süsteemile. Ja selle koha pealt, miks ma ütlengi, et meil on väga hea meel, et praegusel hetkel merealade planeering on seda kõike võtnud arvesse. Aga maisma osas me ei teinud too hetk nii hästi, nüüd me oleme täpselt tunduvalt paremad või targemad.